Jesus. Salamat sa presensya mo. Ikaw ang kusog o kalipay mo. O sama kalayo ang langit. Gumaro para sa tanan. Thank you, Lord God. Hallelujah, Jesus. Monohod ako sa tinginan mo. Masimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit. Gumaro para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog o kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog o kalipay ko. Hallelujah, hallelujah. Salamat o Diyos sa imong mga pulong Ginoo nga nakadasig ka namo, nagatudlo ka namo o Diyos. Salamat ikaw ang Diyos nga wa ka gikapoy ka namo Ginoo. Lord God, karong orasa Lord God, karong adlaw Ginoo, nagkumpligo mi Lord God, aron Lord God sa pag-ambit sa among igsoon Ginoo. Sayang adlaw nga natahuan Lord God, nga si Auntie Rowena Lord God, ligidan. Salamat o Diyos nga ikaw Ginoo nga nagahatag kanunay siyang kinabuhi Lord God, kusog adlaw-adlaw Ginoo. Salamat Lord God nga di ka wala ka napulan sa pag-atiman diha kaniya Ginoo. Uban siyang pamilya, siyang mga anak, ug kang angkol Lord God, ug akong mga pag-ampo Dios kanang oras sa Ginoo. Lord God, ikaw ang Dios maghahatag pagtaas nga kinabuhi aron Ginoo matiman pa niya ang iyang pamilya. Salamat Lord God, ikaw ang Dios among sa pasalamatan. Ikaw ang Diyos, tag-iya sa mong kusog. Ug ikaw ang Diyos, tag-iya sa mong kinabuhi. Angay kang pasidunggan ug pasalamatan Ginoo. In Jesus' name. Amen. Amen. Happy birthday to you. Isa-isa. Happy birthday to you. Happy birthday to you.